Soninkara xibaru, Star FM Radio 96.6 FM. Soninkara xibaru, Star FM Radio 96.6 FM. Assalamu alaikum, mare mu soninko, soninko n xamu kano, higo kaw yaxare, leme kaw xirise, kimba kando ken xenna, Sahel lo Bambogo. Haqe suga Star FM radio ndo télévision polla ken terinkana, kuyinde ndo xantande nangi halle, o na ri lenki tarata n xibarun giya naxay. Men xason tambunde segu sine ŋujurun pile, tampile ndo sina bane. Musa Bajaxalle xibaru ken naxay. Araba mbalo ke ɲana masinu ɲimendi. Xibaru ɲimundi, xawar namugu, Arabatu Lumajili, siri xanne ŋara Mansakunda, nanti wale be giro Supreme Islamic Council naxa, Mansakunda ni ira xelladi pour wale kena kati ɲemene. Xibaru ɲimundi, xawar namugu, ke ŋa ni PPP député nu hilli, kuɲa ŋare me député n kompendi, ko xan xawa tawene PPP toxondi. Ministre be marante ŋa ti Mansakunda lomundo biranu ŋa, Honorable Musa Drame, a ra jaabinde dan kata UDP kanan kebe ga ni lawyer Ousseynou Dabo. Xibaru noxondi de, i ra ko bandinu maraxa gumu, kuɲanxenu Libani sexoy Gambia Old Joshua, i ra million 16 dalasi wutu, i ro ken daga, i ro maraxu ŋa xene a kanŋa, i ra xalisi ŋutu no ŋa. Jamane n palle xibaru ŋa, xabar namu ke waxati de, United Nation ke ŋa ni duna ka xoxore ŋa, i ra ta yinta mitini ga ŋullenki pour na masala, ke ŋa ni wale be ga Palestinian kuro Israel naxa ŋa. Xibaru noxondi, xabar namu jamanen palle xibaru ŋa, i ra bangandi hu ampu 50 sere wudayinto ŋa, kuɲa huren nan kupe, 30 ho sere kuncanko, 30 ho sere da kuncagara, 50 sere kuncanko a ke waxati i mi wari. Nigeria, ke waxati President Mohamed Buhari Mansakunda ŋa de, a ra bangandi nanti tuwaxun polla ke ŋa kame sugadi, 50 sere ke Nigeria wa kappa ke sine noxondi pour na jamane lemo tuwaxun nan kati kidira ho sere. Ke ŋa ni yonkin sahan soro ŋa de, i be ga Tanzania jamane yi xanne ŋara Mansakunda yi, nanti maxa sangadi ke jangire be ga ni COVID-19. Mare mu ko ani xibaru ɲimmu ŋa, a do xibare gabe ya kane, xanda pare xibare n posire nda kallan ka xunten ŋa xara wara di mbatte ŋa, xara xa mare me Musa Bajaxana xibaru ku mendi, Araba mbalo na masinun palle. Soninkara xibaru, Star FM Radio 96.6 FM. Nuwari moxo siri, Araba mbalo, mare mo na xaqile ŋarandi, xatere ŋene bakati Star FM arajo ndo télévision polla xeɲe, Soninkara xibaru. No tu terenge kata juma, a garni xada ŋa ni Star FM arajo ndo télé n kanŋa. Xibaru ku kubir gara le ke ŋutu, ken ni Sisoko Habat Sauda. Sisoko Habat Sauda, i kun gollini, ke ŋa ni Habat Sauda n karaɲe. Fofo ga ni wati lasamante, i wa a jarana, a ga ntaxa kalle ŋa teɲe. Sere su ga na pare Sisoko Habat Sauda jaranden kita, ante le da ŋa ni ti, ke ŋa ni Churchill's Town, ya xa da ŋa ni no ŋa, ke ŋa ni Churchill's Town, an na ra kiɲiya. Falcon Agricultural Engineering Company Limited, i konni holla xeyi, i siginde ŋa ni, ke ŋa ni bira siginde ŋa, a ro bira gage ŋa jamane ke noxondi. Sere su ga na pare biran posire ŋa, a ga na ke Falcon, i wa n demana bira ŋa. World News, i taxunte ŋa jamani, i xa wo demana na xibaru ku sanko da ŋa ni, nangiro da ŋa ti Star FM arajo ndo télévision polla ke ŋa. Mare mu, ken bire o na ro xibari kayitu noxono na joppadi Standard News xibari kayiti ŋa. Ke ŋa ni président ŋa, Rabadul Majlis, ka hobe a ŋaru nanti, xabare maxu ɲi do Supreme Islamic Council naxa. Ke waxati ku ɲanda gangunde ŋa ra kata président Adama Barrow Mansakunda ŋa. Pour a na national conference ŋa ŋu, jamane en conference xore. Pour a ŋaru nanti fitina be ga kanan kon naxa Gambia Supreme Islamic Council, ken do Rabadul Majlis, kanan kan xibare be ga no ŋa. Rabadul Majlis, i ra koy me da ŋaru nanti, i kun xa boxe baka Supreme Islamic Council ay, i kanan ken ni ke ŋa ni Mohamed Nano Haidara. Standard Newspaper waxati mbira ra masala ŋen dabari, a ŋa da ken xa a xara Saudi ay, a ŋa da a ɲa ambassadeur n xa yi Brikama Sare meɲeni, Alhaji Baba Boubacar Darame. A ra ko de, a da ŋa na hayde, pour nan taxu haqilun nan koyme, Gambia mansa kunda na xirinde ŋangu, silabinu ŋa na conférence xore ga taqi xora gumu ŋa de. Silabinu ŋa masala ŋa na kadi ɲa i na be su taqillo masala ŋa ke noxondi. I na hayi wale be gina ga, a na ɲa jamane le muncu da na hayi. Bon, a tanga na hayi ke xibare be ga terni. A ɲa jamane le muncu maxa like, like be an ga ro nanti wale be xore jamane le mun naxa. A ra koy me de, a da an ga na hayi de, o n xawa taxuna masala ŋa na ɲa, hollaqe na ŋuɲi, hollaqe be ga n xa ɲa na masala ŋa. Be su ni taqillo masala ŋa ke noxo na hayi na jama kerti bane, na suɲa bane pour silamaxu ŋa, ngondamaxu ŋa de, xeerundo jamu ŋa, a ro kana dagay ŋa, jamane noxondi. A ra gangu de, a tanga na hayi de, o su na hibane masala, hube tukante ŋa ni, wale be nu go naxa, gello ga mu dingiraro ŋa, Alxuran xarala ŋa, saraka bagandira ŋa ba, pour o na hayi, o su na Alla bane ke a batta, o na, ke ŋa ni fare ke sallallahu alaihi wasallam, be su na wala do ke ɲa batte ŋa, a do ku kanan ko kunu, a sun xa taxunu, i na hayi sunna no Qur'ana ke ga ra kebe ko, i na wale ke ɲama i durun naxa, o na taxandi su a ɲana fo ayi, ke ŋa ni kaye hala dagay ɲa jamane nangani. A ra koy me o nda ka ho me ke ŋa ɲana kana dagay jamane noxondi. A ra yamar ne kata mansa kunda nanti na ke hi hayi ba, ke hini ho yangar nanti ke waxati de. A ra tenkuye ŋa, a ro xeeri ŋa, a ra hat a bonondi jamane ke noxondi. O do xeeri ndo jamu ndan sabati. Mansa kunda na conférence ga ŋo be su ni taqilla di. Dina kanan ko ŋa jamane ke noxondi. Bo an ga na hayi wale be gina ga kuna ti ke wale kunu de. A dara taxande di, a tara wa ɲana mantora xore. Ko problème be ga duna jamanu sakari Arabu jamanu ku. A di ma la ɲaga ke ŋa jonko di Gambia yi. A daga hinga ma ɲa karama. Araba ɲana xibare, xibare be ga ɲana, a ga ɲana xibare, xibare yangar nanti a ɲana bonondi xibare. Ambassadeur Dramé, a ri gangunde ŋa da kata nanti almaminu ŋa, kendo majlis kanan ko ŋa de, ke ŋa ni kunda sira sagara, ga de ke da ŋa ni Mohamed Sirifo Nano Haidara, a ni président ŋa, Gambia Supreme Islamic Council, i kunna ya sagara, nan sigi Cheikh Issa Dabo Kane, a ga ni président ŋa Gambia Supreme Islamic Council. Ken noxondi, a ra kode, a ti mansa kundan xawa xaton su dabarini, na hinu ku tembeni ku groupe nu hilli, ni riti, korna bane, sari bane wure, i na masala. A ra ko, a ti waradu majlis, i ku ŋa gollini moxo siri, pour na hay kanan ko, xumbane kanan ko ŋa de, na xeeri ndo jamu ŋa na a telengondi jamane ŋa, na jamanen xa golli ŋa niyen kamma, honnan xayun xa ni taqillo jamanen gollendi, i na honnan xayun xa xaranŋundi, islamaxu ŋa ra kebe ko, a ro dina ŋa ra kebe ko, tunku be ga dina noxondi, ken na ɲa kille, kille be ga ɲana, kandantan kille, jamane lombun dangani. A ra kode, a ti rawadu majlis, i ra xoni, an ga ra nanti ke ŋa ni, janxamburu be ga baka, katta soro ŋa, me durun naxa, saka dina kanan ko ŋa. Ken noxondi, Standard Newspaper, i ga ra tira i ra koy ke ŋa ni, 160 sukurun boto. An ga ra nanti i ra bugandi pour na kini soro ŋa, soro benu ga to danganti Central River Region, xu xaru ŋa pour ni dema, waxati be fitna ŋa, ke ŋa ni, tampiye ŋa du dangan ke sun xaso be ga gira noxondi. Ken noxondi, Rabadu Majlis, i ri xanne ŋa ra jamane ke manke ŋa, Président Adama Barrow, nanta mansa kunda na da, ke ŋa ni National Conference, i ntaxu i na masala, hebe sababu nde ŋa ni ke ŋa ni, wale be ga Rabadu Majlis ro Supreme Islamic Council naxa. Ke ŋa na girino, xibaarun na bangandi de, an ga ro nanti député nkompe noxondi, kinu ga luwa ndabarini, Fatoumata Touma Ndiaye, a ke no Mouhamadou Ndaw, i ti ware me daru député nkompe noxondi, ku xa n xawa tawele ti PPP toxo ŋa, député nkompe comité be siginte ŋa ni, jamane marandi kitabe ŋa, a ro mansa kunda lommu ŋa, do ke ŋa ni wote ke xibaaru ŋa. Ndiaye, i ta ken ni sira ŋa ra nanti, a ke ŋa de, a ken na executive kurumba ke a noxondi, PPP be ga ra kebe sagara, Congrès be ga ɲa December n xaso noxondi waxati be de, a ke ŋa de, a ke i ra ke pati ke de, i ku ɲa sagara. Terenge ke ko da ŋa de, i ti wale ŋa ri na xa député nkompe noxondi, waxati be ko xa n xawa tawene ti PPP toxo ŋa, an ga ra nanti, political parti nun karagi ra ku ɲa daro, pour li ke mitini noxondi, mitini be an ga ra nanti, Ndiaye, ke ɲa n xawa ɲa, ke ɲa da motion ke saxundi député nkompe noxondi. I ra koy me de, i ra ke ŋa sira ŋa ra nanti, i ra ken xata baka PPP parti noxondi. I di mana IEC ga na hinu regla, wale be ga PPP noxondi. I ra koy me interim leader, sere be parti ke a ken ni du sagara nanti yan interim leader ŋa. Parti ke xibaare ni ke a maxa. Waxati be wote ŋa de, i na wote ŋangu an seno an ɲa, be su ni taqe la noxondi. I ra koy me, lettre be ga sahe ke mitini noxondi, i ra koy me de PPP de, an ga ra nanti sere bane an xawa tawene toxondi. Xa ku soro li sura me ɲi no ŋa nanti su an xawa tawene PPP toxondi. I ra koy me IEC de, i ra koy me nanti ke xibaare kundi kun tira xello nandi. Ke ŋa ni PPP me an kata ke xibaare ya kata a ɲemana. PPP ra koy me de national président Duta Kama Soxo. Ke waxati de a ra koy me de nanti, ke ŋa ni Fatoumata Touma Ndiaye a do Mohamed Ndaw. Surani ku ŋa ni kusun sura ŋa nanti ya na PPP toxondi Banjunu noxondi. A ken Fatoumata Touma Ndiaye, serani da xada baka PPP patindi. Waxati be Congrès be ga ɲa Birikamba. Ay, xibaare ke ga bogu de, Office of the Clerk, ke ŋa ni saxanda danga député konpe noxondi. A di xannen kini ko soro su yi, i nanti i na here ɲa de, i na ke wale be gi duruna, i na ɲema. Tuma Njaay, a ke ni sere ŋari nanti de, cocktail chairman ɲaana xa yi, a nda ke motion saxundi, wale ŋa wari duruna xa be, ken bire sere be ga ni chairman ŋa Yakumba Jayte, a ra koy mire na soro mugandi nanti, i su n cage député konpen duruna ntaxu i na masala, wale be ga ku duruna xa i na kati wale ke ɲamana. Ke ga na girino xibaaru noxondi maremu, i ra bangandi ministre be marante ŋa ti Mansakunda lemundo biranu ŋa, ke ŋa ni Honorable Musa Drame. A ra jaabinde na kata, ke ŋa ni Ousseynou Dabo UDP kananke ŋa. Waxati be a ga ra ke Musa Drame, a ga ra tuhuma, nan daro Mansakunda i pariya, marché ke be golle ŋa base, na hijack na politique la noxondi. Ya yi digamunu, jamanda ŋa ni waxati be sere gabe, sibiri ke kota ŋa, kuɲanka UDP parti ŋa. Mister Dabo, a gongonde ne kata Mansakunda ŋa, nanti i ma xanne su kita, a ro Mansakunda lomu ŋa, pour na here ɲa na marché ke ɲi xalle ŋa, a ti area council ya honi. A tora tu nanti, way kata wote ɲa yi, i na hincu dambe ɲaana pour base marché ke na ɲa politique ŋa. A ra ken kole Doya Dabo ti ke lanta ɲaana ke jamane abada. Dabo ra bangandi xadi de, a ti ke projet di kunu de, a ti local government projet ɲa ni. A ti président ma sembe kita, ministre ma sembe kita, na daga marché ke ŋuɲi. Ke marché ni, soro ɲa honi, marché ke xa, a président ma sembe kita pour na daga marché ke ŋuɲi. A ga ɲi jaabindini, waxati be Doya Dabo sehe xannu ŋa. Ministre be marante ŋa ti Mansakunda lemundo biranu ŋa, Honorable Alhaji Musa Drame. A ra xibaare ke, a ti ke xibaare ni fa ŋara nanti, in ko lanta in digame ɲa ni, jaabinde lanta i ɲaana ke ŋa. A ti lenki a ni i ga me hutunu, nanti ko xan xatele marché ke ŋuɲi. A ra sexande bangandi de, a ti i ku ŋa de, waxati nti ku maxa de, ku ŋa hube duku, ken ni ke ya de, marché ke ɲeme, marché ke ga na ɲeme, i ra ko camani ndanga de, marché ke nda ɲeme, birame golle ga na ɲeme, i ra kansu camani na maxa kadi, marché ke golle ɲa, golle ŋa ma ɲeme hina nani. A ra koy me de, nanti, masala ŋa ɲa nanti ke ŋa ni marché ke xibaare ŋa. A ra koy me nanti ke marché ga na ɲeme de, Mansakunda i na golle ke wutu, i na ra ko Mansakunda kitte noxondi. Mansakunda ga n kata a ɲaana moxo be i na ya ke ŋali halade. Ministre ke me a ra koy me de, a di, sere be a ko, ke ŋa ni Ousseynou Dabo. A tama, Ousseynou Dabo ra ko nanti, i ra contribution na bara kata marché ke. A di kuma bu gence da nanti UDP contribution ŋa ke ma kiɲi ministre mbala ke barante kati Mansakunda lemundo biranu ŋa. A ra koy me de a ti lenki an kiɲe, UDP nko ŋa me hutunu, ko xan xatele marché ke ŋuɲi, Honorable Musa Drame a ga ra UDP kananke ŋa, ke ŋa ni Ousseynou Dabo a ra jaabi. Ke ga na girino, xibaaru noxondi, xaralamu benu ga Gambia xarankonpo xorendi, University of the Gambia. Amada Lasiri de, ku ɲa n daga xolla xibaarante ŋa ti hadamarenmu pakken korosinde ŋa Gambia, National Human Rights Commission, na i ŋa ni i xaranmoxo yogo nanti, a ra xaralamu pakken borondiya. Mustafa Ndiaye, a ŋa nanti, a nda ke xibaare xara, xaralamun toxondi, lettre be ga ra saha, ke ŋa ni Docteur Charles Mendy, a ke ni lecturer ɲa yi, xaralaŋunda ɲa ni, University of the Gambia, nanti a ra hadamarenmu pakke ɲa bonondi, xaralamu pakke ɲa bonondi, loi be ga ra ko section 25, ke ŋa do daga 1997 marandi kitaabe ke. Mister Cissé, a ra bangandi de, a ti ke lecturer kunu de, a di sere ŋa do nanti, a na dinan fatanpanciye ɲa rijitini, xaralamu ndurun naxa. Ken da le kamare section 25, 1997 constitution ke, i ri xibaare ke kalami, katta xolla xibaarante kati hadamarenmu pakken korosinde ŋa. Lettre be ga ra saha, chairman National Human Rights Commission, men xason tammuno naxato ŋa. Mister Cissé na lettre ke saha, a ra ko gari Charles Mendy, a do Wilfin France, kusunu lecturer ɲa yi, online lecturer ɲa ni kuyi, kunu xaran ko bigire xibaare nanti xaralamu ŋa de, i ŋa do nanti, men xason noxo nda. I ra sarti xannu yogonu bonondi, ke ŋa ɲa sababu ŋa xaralamon kamma. Mendy a ke ni xaraŋunda na ɲa yi, ke sarti xannu benu ga koni kunu a ra bonondi ne dabari. Ken da le kamma i ra a kalami, xolla xibe marante ŋa ti hadamarenmu pakke nkorosinde ŋa. Waxati be, Standard Newspaper ga ra a ken xiri Docteur Charles, a ti ke ŋa ni, a ti kira a ti muma ɲa yi, nanti xaralen kanan ke be xo Mustafa Sire Sire, nanti kunna ke xibaare duna saxi ke me noxondi, a di fana ŋa do nanti de, a ra ga ti i muma ɲa waxati be Standard Newspaper ga ra a xiri.